Fyllum því skoðið það. Nú, þá erum við komin að forlykkjunni sem er annar lykkjumekanismi í C++. Það er að segja, við erum búin að skoða while, við erum búin að skoða do while og nú ætlum við að skoða forsetningu. Og þetta er hanna fyrir svona verkefni það sem við erum til dæmis að leggja saman einhverja tölur á einhverja ákveðnu bili og þetta er stundum þægilega að nota heldur en while lykkja. En athugið að forlykkjan býður í sjálfu sér ekki upp á neitt nýtt að því leytum til já, sem að vællykkja getur ekki gert. Þannig að allt sem við getum tjáð með forlykkju getum við líka tjáð með vællykkju og öfugt. Þetta er bara spurning um hvað finnst okkur þægilegast hverju sinni þegar við erum að forrita, nota forlykkjur eða vællykkjur. Og hér er samanburður á for og vællykkju. Hérna erum við með vællykkju þar sem við erum að leggja saman tölunar frá 1 upp í 10. Hvað gerum við? Jú, við erum einhverja breytu hérna sum saman sem 0 og svo erum við einhvern veginn teljara sem er hérna n saman sem 1 og meðan að n er minnið eða saman sem 10 þá leggjum við n-ið við summuna. Því að summan er fyrst 0 þannig að þegar n-ið er uppalega við 1 þá erum við að leggja saman 0 við 1 og fáum við 1 í summuna. Í næsta skref er n orðið 2 að því við hækkum það hér upp n plus plus og þá erum við að leggja saman 1 plus 2, fáum 3 og svo framvegis. Þannig að þetta leggur saman tölurnar frá 1 upp í 10. Þetta getum við gert á sambarilega mát eða við getum skrifað semst forlykju til að framkvæma nákvæmlega sömu útreikninga. Þá skilgreinum við eða uppastillum við hérna einhverja sömu breytu sem 0 og segjum síðan for, það er lykilorðið for, svo kemur svíu opnast og hér koma raunverulega þrjár segðir. Það er við uppastillum hérna teljara n sama sem 1. Við, þetta er raunverulega stýrisegðin sem segir hversu lengi sem er eiginlega búlsegð sem að stýri því hvort að við ætlum annað borðað ítra í lykkjunu eða ekki, n minnið það saman sem 10, sem stá meðan n minnið það saman sem 10, þá ætlum við að ítra. Og í lok forlykkjunu ætlum við að hækka n-ið. Og svo eina bodyið hér, eða meginmál forlykkjunar, er bara sömmið saman sem sum plus n. En við sjáum hérna hvað þetta er sambarilegt. Við erum með stýristæðana n minnið það saman sem 10, við erum með það báðum megin. Hér hækkum við n fyrir utan lykkjuna, hér hækkum við n raunverulega inni í uppastillingunni í lykkjunni. Og n plus plus er gert hér í lokvælykkjunar, meðan það er skrifað hér sem hluti af forlykkjunni. En þýðir raunverulega það að n-ið er hækkað eftir að meginmálið er keyrt. Þannig að ef við skoðum aðeins betur þessa, við brjótum að forlykkjuna aðeins upp, þá notar hún í sjálfu sér sömu hluti og vællykkjan, en á svona samþjappara formi má segja. Við erum sérst með lykilorðið for, við erum með svona uppafstillingar section, þar sem við segjum að það er yfirleitt í formi einhvers konar teljara, enn saman sem einnig þessu tilviki. Við erum með búlsegð sem að stýri því hvort að meginmálið verið keyrt eða ekki, og við erum með svona uppfærslu aðgerð, þar að segja, í lok meginmálsins, þá ætlum við að hækka þennan teljar okkar einn. Þannig að það er uppafstilling sem er fyrsta segðin, það er búlsegð sem er segð 2 og það er uppfærslu aðgerð sem er segð 3. Nú, það sem er algengt að sjá í svona forlykkjum í uppastillingu er að forritarinn skilgreinir breytu eins og hér for int n sama sem 1 og síðan n minnið sama sem 10 n plus plus og þetta þýðir raunverulega að við erum að búa til breytu eða lýsa yfir breytu sem heitir n, hún er af taginu integer og við uppastillinguna uppafstillum hana með gildið 1. Við síðan ítrum í þessari lykju á meðan enni minnið sem 10 og við hækkum enn í lok lykjurnar einn. Munurinn á því að skilgreina að lýsa yfir breytunni hér inn í sjálfri forlykkjunni versus það að gera það ekki. Hér erum við að nota breytu n sem hefur verið þá skilgreint fyrir utan forlykkjuna. Hér erum við að skilgreina breytuna n inn í forlykkjunni og munurinn er sá að
Þar með er þetta breytunafn enn staðvært eða lokal inn í forlykkjunni. Það ekki hægt að nálgast það fyrir utan forlykkjuna. Við erum skilgreinað þessu hluti af blokkinni sem að tilheyrir forlykkjunni. Nú, hérna samanburður á forlykkju og vællykkju. Við getum litið svo á að við erum sérst með lykilorðið for, svo erum við með initialization action eða uppastillingar aðgerð, semikoma, svo erum við með búlsegð, stýrisegðina, semikoma og svo erum við uppfæslu aðgerð. Og svo kemur bodyið. Eins og í þessu dæmi, for number saman sem 100, þetta er uppastillingin, number stærðar saman sem 0 er stýrisegðin sem er búlsegð og hérna erum við uppfæslu aðgerð sem í þessu tilfelli lækkar number 1. Síðan erum við með body sem í þessu tilviki skrifar út eitthvað á skjáin. Sambærileg málskipan fyrir vælsetningu er þá uppastillingar aðgerð fyrir utanlykkjuna, þær breytur sem við viljum uppastilla, við gerum það fyrir utanlykkjuna. Búlsegðin okkar er stýrisegðin, hún er sambærileg við búlsegðina í forsetningunni. Síðan erum við með body statementið, það er setningarna sem á að keyra í blokkinni, og síðan uppfærslu aðgerðina síðast. Þannig að sambærileg vællykkja er því number saman sem 100, það er uppafstillingin, hún er gerð fyrir utan. Á meðan number er stærðið saman sem 0, það er stýrisegðin okkar. Framkvæmum þarna bodyið, það er að segja skrifum eitthvað á skjáin í þessu tilviki, og uppfærum síðan number breytuna. Þannig að þetta er nákvæmlega sami, það er sama virkni sem fáum út úr þessari vælsetningu eins og þessari ofangreindu forsetningu. Og þá sjáum við einmitt að forsetningin er svona meira samþjappað form á vælsetningu. Ef við til dæmis bara teljum hérna fjölda lína, þá erum við með hvað, eina línu fyrir forsetningu og kannski eina línu fyrir síðan setninguna, meðan við erum með fleiri línur hérna fyrir vælsetningu sem að framkvæmi nákvæmlega sama hlut. Nú, þess eru uppastilling og uppfæslu aðgerðir í forlykkjum, þær innihalda stundum svona flóknari segðir heldur en það sem við höfum verið að skoða. Til dæmis hérna erum við með uppfæslu aðgerð sem að hækkar um ennum 2 en ekki um 1. Hér erum við með uppfæslu hluta sem að lækkar ennum 7. Þannig að við sjálfum sér getum við verið með hvaða gildisveitingu sem er hér fyrir uppfæsluna. Hérna erum við með að sjá uppafstillingu sem að gefur x gildið úr fallakalli. Hér er verið að kalla fall sem heitir pá, sem stendur fyrir power. Við erum að setja uslón hér í veldi 3,0. Og síðan erum við með uppfæslu aðgerð sem segir x sama sem square út af x. Þar erum við að kalla á annað fall hérna sem að reikna út kvadratrót. Þannig sjáum við að við getum verið með ýmsa flóknar hluti bæði í uppafstillingar segðinni og í uppfæslu segðinni. Nú, hvað getum við haft í meginmálun á forlykkju? Já, það kemur ekki óvart að við eins og fyrir vællykkju eða dúvæl eða jafnvel lifsetningu, þá getum við haft eina staka setningu eða þá við getum haft svona fjölsetningu, compound statement, og þá verðum við mitt að setja það inn í blokk eins og við höfum skoðað áður. Þannig að þetta display 313, þetta er alveg sambærilegt við þá mynd sem við skoðum þegar við vorum að skoða vælsetningu eða dúvæl eða if raunverulega. Það er að segja, ef við ætlum að keyra margar setningar, þá opnum við blokk, opnum slaufisvöga og lokum slaufisvöga og erum síðan með margar setningar inni í blokkinu og þetta er það sem er kallast meginmál blokkarinnar eða bodyið. Og hér fyrir neðan sjáum við dæmi að við erum með uppastillinguna int number saman sem 100 og hérna er int skilgreint, number er líst hérna yfir að tæginu int. Inni í raunverulega sem hlut af lykkjunni, þannig að þetta number er ekki aðgengilegt fyrir utan þessa blokk. Number er stærðið saman sem 0 og það er stýristæðin og number minus minus er það sem við framkvæmum í lok lykkjunnar. Og svo skrifast út hérna eitthvað á skjáin og svo er if-setning jafnframt hérna inni í for lykkjunni.
Og við sjáum að þessar setningar eru jú hluti af forlykkjunni, af megin máli forlykkjunnar, því að þær eru inn í blokk. Blokkin afmarkar megin mál forlykkjunnar. Nú, það er eitt sem að maður þarf aðeins að passa sig á í tengslu við forlykkjur og það er svo staðreynd að semikoma í C++ býr til tóma setningu, getum við sagt. Það segja, þegar við setjum semikomu á eftir einhverju aðgerð, þá og setjum hana til dæmis bara alveg eina staka í sérlínu, þá búið til það sem heitir tómsetning og þetta keirir alveg, þetta þýðist og keirir en gerir bara ekki neitt þannig að við sjáum þessu dæmi hérna, semikoma hérna einu sér á eftir einhverju sérútsetningu er alveg löglegt vegna þess að semikoman endar raunverulega setningu í C++ og setning getur verið tóm, þannig að við erum þá að tala hérna bara tóma setningu, setning sem gerir ekki neitt þannig að þetta er allt í fína virknin í þessu forriti er alveg svo sama og að sleppa þessari semikomu. Við munum fá að skjáin hello og við munum fá að skjáin goodbye. Hvort sem að þessi semikoma er hérna á milli eða ekki. Nú, akkur erum við að tala þessar tómusetningar? Jú, það er vegna þess að það eru algjöng mistök að seta semikomu á eftir svíi lokast í forsetningu. Og ef maður gerir það, þá er maður jafnframt búin að segja að meginmál forlykkjunar er tómt. Það er að segja ef við lesum þessa setningu hérna þá erum við for eða þessa forlykkju, við erum með for lykilorði við erum með uppastillinguna count sama sem 1, við ætlum að keyra meginmál forlykkjunar svo framarlega sem að count er minni eða sama sem 10 það er stýrisæðin og í lok forlykkjunar ætlum að hækka count um 1 en hvert er meginmálið? Það er bara semikoma. Það er ekki hérna sé át hello vegna þess að við erum ekki að nota hérna blokk, við erum ekki að nota, það er ekki fleiri en ein setning í, sem til er í forlykjunni. Þannig að semikoma hér veldur því að við keirum nefnilega forlykjuna bara 10 sinnum en hello skrifast bara út einu sinni. Hello skrifast einungis út eftir að forlykjan hefur keirt 10 sinnum og hvað gerist í sérhverju ítrunni í forlykjunni? Það gerist ekki neitt. Það er framkvæmd tómsetning sem að gerir bara ekki neitt. En maður þarf að passa sig á því einmitt að setja ekki semikomu á eftir forlykjunni vegna þess að þá er maður raunverulega að búa til tóma setningu. Maður er búin að skilgreina meginmál forlykjunnar sé bara tómsetning. Nú ég nefndi hérna áðan local variable það sé staðvara breytur við vorum að tala um þegar vorum að skilgreina eða lýsa yfir breytu í uppastillingar aðgerðinni í forlykkju þá var ég að tala um staðvara breytur og það er einmitt þetta að breyta sem er skilgreind þarna inni í eða lýst yfir í uppastillingar aðgerðinni hún er staðvær það er að segja það er ekki hægt að vísa í hana í fyrir utan breytt fyrir utan lykkjuna og við getum nú prófað veitum kannski gera það hér að skulum búa okkur til hérna nýtt empty skrá skulum hafa hérna main lykkju eins og við þurfum alltaf sem að bara skilar nulli og við skulum bara hafa hérna forlykju sem for int i sama sem 0 nú lýsi ég yfir að ég ætla að hafa breytu af tæginu int sem heitir i með uppastillir 0 við ætlum að svo framalega sem i er minniða sama sem 10 eða minni en 10 bara þá ætlum við að gera eitthvað og í loklykjunni ætlum við að hækka i og hvað er það sem ætlum að gera hér sem meginmál Við viljum að skrifa út i
og síðan bara new line á eftir. Og við skulum kalla þetta bara for.cpp og þýðum þetta, það þýtist, keirum og fáum við mitt 0 upp í 9. Sem sagt, þessi lykkja gerir ekkit annað en það, en að hlaupa frá 0 upp í 9 og skrifa út á skjáin gildið á i. Og sjáum við það, við erum búin að lýsa yfir breytunni i hérna sem hluti af lykkjunni. Hvað gerist ef við reynum þá að skrifa út i hér í lokin fyrir utan lykkjuna? Nú athugum þessi cout setting hérna sem ég skrifaði núna, cout i er ekki hluti af lykkjunni, hún er fyrir utan lykkjuna. Nú ætlum ég að þýða þetta. Þá fæ ég error, name lookup of i, changed for iso, for scoping. Það er að segja að þessi útgáfa þínundanum leifir það ekki að vísa í breytu sem er skilgreint inni í blokkinni. Það er reyndar hægt að segja G++ þínundanum, GCC þínundanum að hérna, ef maður fer í ákveðin ham, þá leifir hann þetta, en standard útgáfan leifir þetta ekki. En við getum ekki vísað í ið fyrir utan lykkjuna. En athugið að það munur á því, ef við skilgreinum hins vegar ið fyrir utan, og notum það í lykkjunni, og skrifum svo ið út í lok lykkjunar, þannig að nú er ég búin að lýsa yfir i fyrir utan lykkjuna, þar með er ljóst hvaða i við erum að vísa í hér, það er i sem er skilgreint fyrir utan lykkjuna og við höfum aðgang á því þar. Þetta er ekki staðvært lengur, þetta er ekki lokal innan lykkjunar. Ef við prófum að þýða þetta og keyra, þá sjáum við að þetta gengur. Nú skrifast þá 0 upp í 10, af því að síðasta cout settingin skrifar út 10. Nú, það er oft spurningin einmitt, hvaða lykkju strúktúr maður á að nota? Það er svona mælt með því að maður velji tegund lykkjunar svona seint í hönnunarferlinu. Það er að segja, fyrst hanna maður einhverja lykkju með því að nota sauðakóða, skrifar þetta virkgreinarnir á blað til dæmis, skrifar síðan eða þýðir þann sauðakóða yfir C++ kóða og á þeim tímapunkti getur maður raunverulega ákveða það hvort maður er að útfæra þetta sem vællykju, dúvællykju eða forlykju. Og almennt getur við svona sagt að ef við erum að nota einhvers konar einhverja útreikninga þar sem við erum að nota breytu sem að er breytt eða hækkað einhver ákveði gildi í sérhverju ítrun í lykkjunni, þá bendir það til þess að það væri þægilegt að nota forlykju. Vællykjum eru þá notaði fyrir aðra lykkjur þar sem að það gæti komið upp svo staða við ættum alls ekki að keyra lykkjuna yfir höfuð og dúvællykjur eru þá notaði fyrir lykkjur þar sem að þær verða minnst kosti keyra einu sinni. Nú, það er í ákveðnum tilvikum, þá þurfum við að geta hætt í lykkju, bara hoppa beint út úr henni, það er að segja ekki beðið eftir því að stýrisegðin skili false. Til dæmis ef að lykkjan er að lesa eitthvað inntak og við fáum eitthvað ólöglegt inntak og viljum bara hætta keyslinni. Þá getum við að nota svo kallað breiksetningu. Og við sjáum dæmið það hér í 3.14. Hérna erum við með while-setningu sem að tilgangurinn er byggja notandana slá inn 10 tölur, negatífa tölur. Og meðan að count er minnið það sem 10 hérna, að 10 hérna er count sjáum við hækkað áður. Þetta er með prefix increment. Við lesum inn tölu af lyklaborðun inn í þess að breytu number. Ef að number er stærðið saman sem 0 þá skrifum við hérna eitthvað skjáin að notandinn hefði einmitt átt að slá í negatífa tölur en ekki positífa tölur og keyrum break. Og hvað þýðir það? Við erum með break skipun. Það þýðir það raunlega að það er stokkið út úr lykkjunni. Við hættum bara keyslu lykkjunnar á þessum tímapunkti.
Hvaða setning verður þá keyrð eftir það? Jú, það er næsta setning fyrir utan meginmál lykkjunar. Ef að það sem að notandi slæri inn er hins vegar minna en 0, þá er allt í fína, þá er if-hlutin auðvitað ekki trú og þá erum við að leggja saman þessa tölu sem notandi slæri inn og safna þeim saman í þessa breytu sem heitir sum og getum síðan skrifa út summuna hérna í lokin. Þannig að þetta er leið til þess að ef einhverjum ástæðum að þarf að hoppa beint út úr lykkju án þess að bíða eftir því að stýrisæðin skilji fólks. En svona almennt má segja að það nú ekki kannski mælt með að þetta sé gert eða nota mikið að hoppa út úr lykkjum að þarf að nota þetta alltaf sparlega. Það er svona eðlilegra að lykkjan nýti sér sína stýrisæð til þess að ákvarða hvort hún verði keyrð eða ekki. En það getur komið fyrir að maður þarf að gera svona, sérstaklega ef að koma upp einhverja villur og maður vill bara komast út úr lykkjunni á þess að framkvæma fleiri útreikninga.